6 июньышто лӱмлӧ руш поэт Александр Пушкин шочын. Тудо ӱмырна мучко мемнан пелен. Йоча шочын вочмекыжак да кушкын толмо семын Пушкинын произведенийже дене кушкеш. Изиж годым «Сказка о рыбаке и рыбке», «У лукоморья дуб зеленый» да тулеч моло гочат эрта. Кушкын шумекыже «Капитанская дочка», «Евгений Онегин» да тудын почеламутшо-влакым йӧратен шында. Нине произведений-влакым чыла йоча пала, кушкын шумекыже, шке икшывыжым лач нунын дене туныкта. Садланак тудым жаплен кажне ийын «Литератур йӱд» акцийым эртарат. Мемнан республикынат тений икымше гана тиде тӱвыра акцийыш ушнен. Идея проведения этой акции зародилась в 2015 году. Тыгай акцийым эртарыме нерген шонымаш 2015 ийыште Угарман кундем Болдиныште шочын. Ме палена, кумдан палыме Болдино верыш Александр Сергеевич Пушкин моткочак кошташ йӧратен. Литератур йӱд руш йылме да Пушкинын кечыжлан пӧлеклалтын. Мы подготовили много занимательных, полезных площадок. Российысе тӱвыра министерство тудым Россий кӱкшытыштӧ эртараш темлен. Тидын деч вара кажне ийын тӱрлӧ регион ден библиотека-влак ушнаш тӱҥалыныт. Акцийын тӱҥ цельже тиде самырык тукымым Российысе писатель-влак нерген палдараш да нунын произведенийыштым шараш, отечественный литература деке шӱмаҥдаш. Тиде кечын Йошкар-Олаште Чавайн лӱмеш книгагудын чыла пӧлкаже-влак пашам ыштеныт. Кажныже толшо-влаклан оҥай программым ямдылен. Изи ийготан гыч тӱҥалын, шоҥгыеҥ марте чылан куан кумыл дене тӱрлӧ станцийыш коштыныт, шкеныштым тергеныт. А тиде усталык мастер-класс, конкурс, викторина, конкурс программа да тулеч молат. Мутлан, каллиграфий дене мастер-класс. Толшо-влак 15-мше курымысо серыш дене палыме лийыныт да шкештат возен онченыт. Пушкин, естественно, классик. Пушкин мемнан литературын классикше. Тудын произведенийже-влакым моткочак йӧратем. Пытартыш жапыште йоча-влак дене йомакшым лудынна. А тиде «Шӧртньӧ кол», «Поп» да тудын балда пашазыже, «Колышо царевна» да шым патыр-влак нерген йомак да тулеч молат. Тыгай литератур йӱд акций кӱлешан. Теве мый каллиграфий дене возем. Тыште кузе возаш туныктат, книгам ончен ыштена. Тиде моткочак оҥай. А краеведений пӧлкаште Александр Сергеевич Пушкинлан пӧлеклалтше литератур шагатым эртареныт. Тыште Марий кугыжаныш университетын студентше-влак тӱрлӧ йылмыла дене Пушкинын почеламутшым йоҥгалтареныт. Кумдан палыме почеламутшо-влакым марий, курык марий, эстон, финн, узбек, испан, португальский, турецкий, туркмен, татар йылмылаш кусарымым лудыныт. Passo tratar-me distraída e una dulce suena de ideal. Frente a ela, pleno estupor, la miro y tal es mi quebranto. Мутлан, Майя Рибейро Пушкинын «Няня» почеламутшым португальский йылме дене йоҥгалтарен, тыгак «Ты и вы» почеламутым испан йылме дене. Интересно было больше интересно. Тудын произведенийже-влак оҥай улыт, а руш йылмым сайын палем ыле гын, эшеат оҥай улмыжым шижам ыле докан. Молан манаш гын, тыште руш йылме дене гына возымо, а мутлан, тудын чыла произведенийжым португальский йылмыш кусарат гын, уло кумылын лудам ыле. Александр Пушкин нерген мый Российыште гына пален налынам. Лудмеке, мый чылажымак ом умыло, а мыйын йоҥгалтарыме почеламутем-влак моткочак келшеныт. Каласаш кӱлеш, Александр Пушкинын произведенийже-влакым марий йылмыш шуко поэт, писатель-влак, а тиде Анатолий Бек, Олык Ипай, Иван Осмин, Зоя Дудина, Анатолий Тимиркаев да молат кусареныт. А Василий Регеш Горохов посна книга дене Евгений Онегиным савыктен луктын. Мемнан сылнымут литературым аралыше пӧлка Александр Сергеевич Пушкинын шочмыжлан Марий Пушкиниана выставкым, книга выставкым чумырен. Тыште тиде выставкыште ончаш лиеш тудын посна произведений-влакшым лукмо книга дене 1937 ийлаште лекше посна книга дене ман каласена. Вара почеламут-влакше 1943 ийыште лукмо. Сергей Чавайн лӱмеш книгагудо Россий кӱкшытан акцийыш икымше ий гана ушна гынат, лектыш сай лийын. Литератур йӱдыш чылаже 300 наре еҥ толын. А тидыже ончыкта, библиотекыш калык лудаш да литературым кычалаш гына огыл толеш, тыгак тӱрлӧ тӱвыра мероприятийыш уло кумылын коштеш. А организатор-влакын мутышт почеш, ончыкыжым тиде акцийым эше кумданрак эртараш кӱлеш. Вет тысе пашаеҥ-влак толшо-влакым эре вучат.